Mwnai, nogo tongsokdi, yang yang ta beraidi, mamwi rok songwi tongsokdi, nogo to kunu muitung rok kwrwi kha, mosdeng phano dengwi tongsokdi ta. Ang o maichung para o thangwi thailik phal phaigwna, nogo phaiwi ang mai chaphina nangano. Ao bai, song toni sogano. Bai, chwngbo pura kosto mansukha, ma baba kwrwi hinmale. Bai, nwng kaijak sina ba? Ang kaijakha hwnkha khe nono sabo nainai, sabo charinai sa. Ani sakang nono se kai rohornani. Nini pore se ang kaijaknani. Ao bai, nwng je kok samani obono wngthu. Nini kokno ang phaikhe barnai ba. Akon, ang thangrana. Mamwi rok songwi tongsokdi do. Ao. Kulpui thalik, kulpui thalik. Bising kumun saka kwthwng, dam kom kheno ri tongo, 50 taka khana. Oi, thalik phalnai bai. Yang phaigre. Nini thalik naigana tongkare. Ba, tam thalik kuthung mangso bai abo, obo sao paina tongla. Bo jaga nung khasa nung nono waisa phano nukya. O, ang katul utmani se. Katul utmani? Ba, thalik kuthung hai mangsi bile mo, tamo. O, dara mo kuthung ya, ko bisingo hwnkhe kumono saka hwnkhe kuthung hai nugo, nung nai nai diba? Hai diba? Bo kola nai nai gina. O, motom no bla, motom tongo, kaham no bla bo. Borok mansa thalik, tamo bumung omo? O, dara chwng hwnkhe khe kulpui hino ta, norok hwnkhe tamo hin saimaya ta chwng. Kulpui thairik bamtwi ya bwle, saka munu bwla. Motom baireni thailik hai si. E, abo baireni no bung bai ni. Go bini buphang hwnkhe osu osu ta, hwnkhe bwtang hwnkhe ang sulogo. Busuk khe kwlangna ba mo, thailik bo tam chikon chikon. O, dara 50 taka khana. Abo to 50 taka? Ba, 50 taka khe le dam wngo ta. 30 taka se ri rwani ta. Obo emno no thok ya thailik bisingo haising gwnang hai. Cheke cheke wngo jakha hwnkhe. Narwk narwk hai time pass ni bagwi si narwgo chai tongo hino. Kwlangnai hwnwi kwrang di 30 taka khe. Dara 45 taka hwnkhe kwlang thangano. Oboni bisile ang tei khai mangala jokhon nwng sakha ba. Amo tei bisile li mangala khubui khe tei 5 taka rwano, 35 taka rwano. Emni thailik hamya abo. Dara, muskhe le kalang thang manglak ta. Ang oso kosto khe tumani lama kolokma himwi himwi beraiwi twi phaimani lama botok. Amswk le kalang manglak ta dara. Khana de bai, last sabano nini buya ani buya 40 taka rwano. Aswk bai phujo khe kalang di, phujo ya khe talang thani. Do, dara, amo nini kok nakha, nwngbo ani kok. Last nasidi ta. Tei 1 taka phano risidi ta. 1 taka bai tamo khlainai se no? Bo jaga kamchuk tabuk 1 taka. Ang 1 taka phano nango, 1 taka bai no lakhpoti wngnai. Do, do, akon dio. Wngja de, bai. Nei, 40 taka, 1 taka. Bwrwi ba ang haiji bile hisabi bwrwi. Bono ani bwrwi sima swnamnai. Happy wngkha na bwle na bai? Bai, nwng jephuru lakhpoti wngo ano kisa khobor rwi do. Au, au, do. Amo naina nwng bahai khe lakhpoti wng. Au, rwano. Mwnai kung, kisa bathagra di nwng bai kok tongo. Dara, bokhorok samani, bwthak mangala, kok sai mangala, thailik paina hwnkhe ba bwthagwi kok sai manano. Are, nwng nini o thailik pojano kisa karingra di, ang nwng bai important kok tongo. Phalna phuru ang bo nono logi ri srogano. Ehe, dara nangya, ang saichungno phal mano. Khwnagra di mwnai kung. Kaisa para o thangano nini thailik joto ang phal ribai mano. No ani kok thaisa no khna na ba kisa. Do akon tamo kok sana ba? Nini thailik karingra na ba nwng kisa karingra di. Mwnai kung, nono ang tini nugwi ang saichung sak kaisa no uansuk maya wngwi tongkha. Tamni hwnmale nwngbo ang haino same same pura 1 taka rang no bono hisab khaio. Emne hisab khaina nango. Ang mane chajak suka ta nono o jaga no mar kheno. Dara, 1 taka phano hisab ma khaio bole. 1 taka ni simi se 100 wngo. 100 ni simi se 1000 wngo. 1000 ni pore se lakh wngo. Lakh ni pore se koti wngo bole dara. 1 taka phano hisab ma khaio. Somoyo buini thani 1 taka san phano se maya. 1 taka phano hisab ma khaio bole dara. Kwrwi bwsa ba. Oh, mwnai kung, atwi rok ta sajadi ta. Ang bo kwrwi bwsano, chukya bwsano. Chwngbo agi phuru onek kosto kheno phaijakha. Tabuk se kisa choli drop, kisa choli drop. O ang hisab khai choli thani se tabuk chini nukhung kisa choli drop wngwi tongo. 1 taka, 2 taka, 3 taka rokno hisab khaiwi tongmani bagwi nukhung kisa choli drop wngwi tongo. Nono ang tini nugwi, ang hai ma tongjakha ang nono, bwkha ang tini tongthok sukha. Nwng tini chini nogo mai chai thangsidi, nwng kosto wngjakha hwnkhe. Wngorok songjak, a rok songjak, toktwi rok songjak, nwng lengjak sukha na hwnkhe ba. Ehe, chaya, tamoni bagwi norok nogo mai chai tongnai ba ang. Kebo siniya, nok nukya kho nono. Jaiti buya, boiti buya, gusti buya. Nogo thangwi chanai ta ang. Do mwnai kho hindi tho please, chini nogo mai chanani. Are ang tabuk sak jora kunu bwrwi no, kebo bwrwi no mai khe request rok khlaiya kho. Hindi, nono khe ang pura chajak sukha. Ang nini mane character rokno, nini tongmung rokno ang belai chajakha, belai chajakha do hindi. Nini thalik rokno ang joto phalwi riwano. Ang nono kok rikha. Nwng obo joto phalma mainai. Nini thalik o bisingo kumun, saka o kuthung, o paran borok rok kebo paiya. O paran borok rok thalik painani hinkhe saka bo kumun, bising bo kumun, omo hai rok se paio. Himdi tho chini nogo. Do akon. Himdi, chai thangsiwan ta hinkhe ba. Dara hambai, phungni simi mai chajakya ang. Nwng yongni bwslano thalik phal tongphuru no aphuru saimankha nwng mai chajakya phungni hinwi. Saphuru no ang, aphuru no ang wanai thangkha ta, nono ang khairogwi thangkha. O, Risa nwng bai malai khe chakha. O, dara khe yang biyang sa. Oro kam nang phaimani no. O, kaham no tongna bwla dara. Kaham no tongo. Nwng khe biyang ni phaiba tabuk? Bazar ni phaimani, o koi din nobar kotor phaiya de ba watwi nobar. Hwnkhe chini nokni tin rok koboni tlang thangbaikha. Hwnkhe ba tosil office o thangwi application ri phaima ta rang rw de mano hwnwi. O, jotoni no nobar kotoro nok huk rok bai baikha. Do, abo to chwng khaya bwle. Abo to mwtai rok se khaio, haya diba? Do, nwng bai bo malaiya, koyek din wngwi thangkha. Oro kaisa dogan tongo, cha dogan. A jaga cha rok kisa nwnglai phaidi. Do akon, nwnglai senta dara, nwng saka jokhon. Phaidi akon, phaidi nwnglai sen, phaidi hwnkhe. Belai tongthokha nwng gosima bagwi. Iko oro nwnglai. Koijan? Cha dui cup rikadi. Achudi iko oro, achudi. Achudi. Dara, iko dudh jat 10 taka cup do. Do akon ridi, dudh jat no dui cup ridi. Dui cup no nangya bwle, ek cup no nai mano, jono dekhe nung mano. Na khai ba dui cup na rita, abo ek cup rok abo dui jona borok mwchangya sirangya. Are nwng ek cup no rina ba, chwng bisi nung maya dudh cha rok, sugar rok nai se, hwnkhe bo sugar rok nai kirijago, ek cup no ridi. Ek cup rok nungmani kunu sugar rok wngo hai da, na khai ba nana ba, norok dui jona singkha ba duita cup, norok to bobisot rogo lakhpoti rok wngnai, aboni bagwi no rang rok khati laino norok to. Do akon bisi kok sayawi dui cup no ridi sidi. Ano liquor cha ridi phiya. Dudh cha ta risidi. Bono yango dudh cha ridi ta. Rang mangana ta. Dui cup nana nangya bwle, ek cup hwnkhe nungo. Ako nung sidi kok kwrwi. Nung dudh cha nung sidi. Ang liquor nung simon ta. Liquor 5 taka rok hwnkhe mwchang man ta. Oro dudh bo kwrwi hinkhe. Dara, dudh gwnang bo 10 taka no, dudh sara bo 10 taka no. Ang oro cha phalai khwnai khoksa khoknwi mama jaga, nwng bai walai lab kwrwi. Nungya khe nungya tongdi dara. Do ako risidi, bisi kok sao nungbo, risidi. Hai, ang bomtwi jat cha hino, colour bo kwrwi. Dara, abo onek dam ni dudh, Punmera ni. Omo jesuk phano mix khaidi, abo colour phaiya. Nwng nungwi nainai ba dara, nungwi akonai thokya hwnkha kha, ano rang khoksa bo ta kwlangdi. Hori, hori, bisi kok ta sachidi, hor sidi. Colour bo naithokya, bwtwi bo. Nini dudh. O, nini dudh cha, nungdi. Colour hamya phano dudh onek bahai ekdom flavor kaham no. Hori, ani ingo. Amo ki liquor chang sio, twi hai jeng tong sio. Do, nung simano. Are twi sanya bwle ang nini thani cha si sano. Tambo asu cha bo thanda cha bo. Gas pai thangkha. Abo nogo muthung tu phaima se cha. Are 10 taka damni cha tei busung nani ba. Nungni chupchap khai. Teisa ang nini oro phaiya no nung asai tongdi. Ang to kaham no manangkho. O khanagare dada, nung to chini dud gana 10 taka no phalo. Hwnkhe ba je chini dud rina nangma jaga ba kagos o swi roho siri ta chini dud. Ba bwtwi jora bo nong bo nong ma khe lai kha ta. Tamni ang norokno 10 taka cup cha phal tongma jaga o. Chini bo ma rohorna pho extra, dud bo ma rohorna pho. Lebu cha bo 10 taka no, dud cha bo 10 taka no, som cha bo 10 taka no. Kok hwnkhe kok no. Ehe, nwng ano chini bai dud kagos o swi mwsma rohornai jesa khe phano. Ligar cha bo 10 taka hinkhai, dud cha bo 10 taka hinkhai. Ang ligar cha o to, chini bo maya, dud bo maya. Hinkhe obo ang je man man tongmani obo kagos o swi rohordi ta. Dara, nini kok bo thik no. Rohorna se nango ta bo. Rang khe chini khe mangana da. Akon rohoro, rohoro. Norok hai customer nang nukya khu. De. Ei, dukandar hinkai mohai no wngna nango. Je ligar cha nungnai rokno hinkai chini bai dud kagos o kai chwi rohorna nango. Hinkai se dukandar rok kaham hinjaknai. Norok hai customer ani dukano phaikha khe ang sat tala building tang mannai. Risa, nini jora rok to tong, tei ang bai malainai rok. Jora rok tong khai, ang nwng bai kisa malai, kok kisa tongo nwng bai kok salainani. Nwng to malainani kok rok sao. Malaina jora se kwrwi ani. Do kisa jora rok karingna bo. Japsa se adha ghonta rok kisa kok salai kheno saimanano ang nono tom sana nai. Do akon, ang bo jora rok tikhlainani chesta khainai ta. Nini number to ani thani tongo, call khaino ang serogo, thangkha ang. Do, do, akon khai. Bai, tini nini dukano cha nung thangkha hinbla sa, saimaya da no? Nwng ano nini bai bai sida sini rikha ba, kok rok sa rikha ba, customer to kwbangma no phaio thango ani dukano. Ang bwtwi khe sinna sa. Jora bai bwrwi phade phaikha tini nini dukano. Phaima khe to phaikha. Mwkhang kisa kiting khlai, obo da nini bai? E, omo no ani bai. Oh, tam solai asa noro? Ang khe ba ani baba no solka, bo khe mano solka hinkhe ba chwng solai solai wngliya ta. Emne nini bai song onek borok kaham no. O bini logi ni chwla bo onek borok kaham. Nini bai song tini ani bwkha tongthorwi kwlang thangkha. Bai, borok re kaham no, phiya kisa thentrwi ta. Bai song thentrwi ya bwle, rosogulla se. Bini logi ni khe saisi lab kwrwi. Ekdom pura chondrokola. Nwng to ano hamjago hwn sao. Phiya ba ang phlik phlak hwnkhe hamjak manglak nwng bai. Jodi no nini nogo nwng twlangna hwnka hwnkhe hamjak mano. Phiya ba nwngbo sio. Ani ma baba kwrwi, ang naidi bwrwi twtwi thailik phalwi si bohokno bachiwi tonio. Bigra bwsa, ma baba bo kwrwi, bwswk kosto o tong. Amo saimano, nwng thailik phalnai bwrwi, nwng onek kosto khe choliwi tongo, buma bupha kwrwi hinwi, ek taka rangno bo nwng hisab khe cholio. Ang jotono saimano, haiphano ang nono hamjago. Tamo khwna, tamo tini, tabuk phano hiji himjiri nwng ang bai. Ang nono jephuru phano twlangno gosio, tabuk phano twlangno gosio. Nwng hina ba, ang nini thani kunu mungsa phano nangya. Ang nono malang khai nango. Nwng hai hisab bwrwi, ang bo hisab chwla, chwng kunui perfect ekdom. Ang to jephuru phano thangna gosio nwng bai nini nogo. Hai phano ani problem kaisa tongo. Tangwi hwnkha khe ang nwng bai thang paikha khe ani mwnai nogo saichung bono sabo naikolnai, bono sabo charinai, bo aswk kha bo siya kho, kosto rok sak bo soiglak. Ang se bono chari tonimani, nukhungo chalogwi tonimani nogo. Oh, obo se nini problem kaisa kotor na. Khe nini logi logi nini mwnaino bo twi phaisidi ta, tei tong khaina sa. Je problem paiya sak, bono tonwi toninai ta. Chwla kaham mankha khe nai kai rohornai ta. Obo kaisa poja ya de ba? Ang khai uansugwi tongma ta, ani mwnaino ani sakang kaina hwnwi. Ako nini kokno nasiwano. Ani mwnai ani yongsong bai tongsitung. Ang serigono phaisiwano nwng bai. Nwng aswk din auto chalok tongo, ano 2000 bo da rang rimaya? Mas phaikhe no auto ni loan riwi mang ma tongo. Nono ang koyek din ni por por hwnwi rio ble 1000 2000 khai. O auto bo bang bai suka, bang bai suka, kebeng kebeng. Income khaina pondo lama ridiya. So somoi se kebeng kebeng, bobo paio, bobo chalogo, tabuk khe ba electric ni auto mamung pura kwbangma. O battery jat, abo tei sailab kwrwi kebeng kebeng mang. Bahai khe income wng sinai ba tei somoi no borok kebeng kebeng. Nini auto ni loan bad riga de, ano se rang riga de, ani bai onek kosto wng tongo. Nwng bai bo bejal no. O auto ni company rok bai bo bejal no. Kwrwi bo bujiya borok bo, iko nwng bo haino kwrwi bujiya. Ang borok mana ba su daily daily. Nwng le buini thani phano sorok rok nawi gari ni loan rok swi mano ble. Ani bai le thailik rok phal tei bwswk kosto khe ano chariwi ton china hino kamung chumung rok riwi. Ang le nwng bai no kaijaknai ble, nwng ano tabuk rang rok chubana kisa. Oi, hina di. Nwng bujiya bwla, ani problem no, busu, busu, busu. 2000. Joto nabai nai hindi. Nabai di. Naya. Ang bo su bujiya wngya. Ang thwi thang phuru, ani kuthio phai di phuru. Akhon thaka, sariko call khayano. Bo bujiya. Rang mang sano, rang mang sano, khairi kheno. Dui tin din kheno rang sano. Baire se ma thangnai bwle ang. Baire thang tang khaina no. Ang nogo sesung seliya da, ang nogo sesung tongnani. Nogo tongoi rang puisa rok kwbang kwbang aji maya. Baire thangkha hinkhe lakh lakh rang ajiwi ang nogo twi phaikha hinkhe chwng nok huk rok tangwi kaisa business rok khaiwi kaham khe chwng choli mano ta. Hai phano ta wak pakri rok khai tong maya da. Tipra haste ni baire rok thana mwngjak tong. Wak paikari rok khaiwi thailik paikari rok khlaiwi sabo dam rinai hino, dam riya hai borok rokno. Ari bui jesphano sai tongtho, bui moji dam rio, moji dam riya kok naina thangya. Bui jesphano sai tongtho, borokni kokno khunju ta kaidi. Nwng rang mama bai si kok. Ani uansukmani khe hai ta, rang bo tongna nango. Hinkhe kisa man sonman bo mana muchungo ta, lukurokni bwskang rogo. Hinkhe ang kisa ani bwkha bo tongthokmani rok phaio ta. Rang bai baksa man sonman tongkha hinkhe onek mane bwkhao tongthokma khusi phai ta. Omo hai business rok khaiwi mane dam makha hinkhe jemon. Do akon nini ichha. Nwng thana bwkha se tong hinkhe ba thangdi. Abo nono khawi narwk maya bwle. Thangdi. Tongo nang nogo saichungno. Nwng kisa phano ta uanadi. Nwng saichung tongna ba kunu wngya. Samung khlaiwi rang brum brum mankha hinkhe no ang no rang rohor mang tongano. Buphuru thangnai ba no? Iko khana ticket tana hin tongo. Ba, obo se ano saya na. Iko no tabuk sama khe, iko khana ticket tang hinkhe soni khe thanai, obo kisa emergency ticket. Nwng kisa saichung no tong di ta. Do akon tongna nang khe ba tong siwan da. Ang bosor kaisa no samung khlainai. Bosor kaisa ni pore ang bosor rang twi phainai di. Aw, ni kok no nang thung. Nok kaisa tangnai. Tei business kaisa kaham khe khainai. Abo bai no chwng sara jibon mane chai thangna jat mohai business khlainai ta. Nwng sama twi mwtai rok bo omtwi kheno ton toni thung. Wngnai. Ang bo obono surio mwtai rok thani. Atwi no wngjatu. Nwng kaham khe simi tongdi nogo. Aw, tongo ang to, tamo kaham khe tongya tongnai ba. Bui bai kok rok ta sadi, kaham khe tongdi, siring siring khe tongdi, kebo ta walai di to. Buji khe da, ang nono kok kwcharwi kwlango. Ang to tei 2-3 din bising thangjawano baire. Hello. O, nono kaam nang call khaima se khandai. O, nini thani 1000 rang solok de mano? Thai, nwng hinkhe no sob somoi dong song mang. Ari khar thana hinkhe ba thangna nangan ta, aswk manai tongo. Kubui no rang solok 1000 riga de khandai, nini dara kaam khaimani rang mankha hinkhe rwi rw anw. First te bo nini thani 3000 najakya de ba ang, hwnkhe tabuk 1000 nakha 4000 wnglak de ba. Ri rw anw ta nini dara rang rohorkha hwnkhe, ri riga di mairum rok kwrwi hati rok kwrwi wng tongkha. Watwi rok bo sob somoi phai tong bwla hwnkhe nini dara bo, ang bo buini huro kaam rok maya wng tongkha bwla hwnkhe nini thani solok nana hinma ta ri riga di kisa tini. Bai, otwi rok ta wng di. Kumui le nini bagwi se baire rogo thangwi kam rok khai tongo. O Khandai onek borok hamya si. Bo bai nwng ta mili di aswk. Mwnai, ang bo bai miliya bile. Tamo nwng atwi rok chong tong? Nini kumui bo rang rohor maya kho hwnkhe ba bini Khandai ni thani ang rang solok najak hwnkhe ba ri maya kho hwnkhe kok sai tongkha ta. Kobor da bo bai mili tongna nini kumui tong twtwi ang. Nini kumui bo rang rohor maya watwi mang phai tong sao ayang baire. O ri bai sut pai rima bo nono Khandai ni thani se rang 1000 nawi ang solok nawi nono pai rwo. O bagwi no nwng tabuk chwngsacha korisma hai wng tongna bwla naithogwi ang pai rwui. Kobor da, atwi rok wng tongna ne, nini kumui rang rohor kha ang ri ri painai bile Khandai no rang. Bai, ang nono kok kaisa sana da? Sari, tamo kok? Khandai ni rang bai o ri pai hwnwi saimaka hinkhe ang o ri no chus chum glak khamo. Ang chwla hinkhe tabuk no o ri no sisi kwlang thang kamo, bwrwi wngwi se. Ang keboni kok khontai chai maya, nini kok khontai simi chai mano. Tai tamo khasina bo pho, yang khe yang, yang khe yang, kosto se mano hwnkhe chwng. Chwrai phansi simi kosto man phaimani kopal hamya. Tabuk kaijago bo kopal hamya no ani. Bai, ang bo bujio, chwng chwrai phansini no kosto, bai nwng teibo kosto mankha. Thailik rok pharwi ano kanmung chumung rok rikha. Kumui nono koyek din se rang rohor maya wngo ble, omswk bai de nwng omtwi wng tong? Tamo nwng omtwi kok sai tong pho? Ang tamo tongmung tongkha ba, nwng ano omtwi khe sai tong, dukhu nango ble ang bo nwng omtwi khe sakha hwnkhe khe. Naidi, chwrai phansi simi nono ang pusi twi phaimani ma baba kwrwi, nwng tabuk ang bai omtwi khe dukhu pharangwi kok sa. Tamo ang khe thailik mang de phal tong sinani. Gana wngna muchung ha bele chwngba. Nok kiching miching, bera kiching miching o tongna muchung liya. Bui hai building nok ro tongna muchung kha. Pho khana di. Gana wngna muchung kha hwnkhe. Thokai bo wngna nango, suja bo wngna nango. Borok suja bai simi wngya. Bai, nwng tamo otwi rok wng thangkha hino? Nwng bai age otwi rok wngya ble, otwi rok saya. Bai, nwng pura sumsok wng sukha. Ang sumsok no wngkha, ang niji sak sak gosio. O ha saka o borok muni songwi achaikha hwnkhe le bo borok le chukuna hao thang soini ba joto morke hao no ma thwilini bile. Joto borok no ha saka o achai phaikha hwnkhe sumsok wngwi ma thango. Bai, nini sago tabuk khe borokni omo hai uansukmung phaikha. Bai, ang nono khulumo, ang yong songmano kaham kwrwng khe tongsinai. Ang thwi phano tongthu, thang phano tongthu, ano khusi ta khaidi. Apho, hamya kok rok ta sadi otwi kok rok. Bai, nwng otwi tongmung hamya rok ta hindi, ang chajakya wngo. Sadi Khandai, call khai bwla no. O, kok khe hai si bachwi. Nwng ani rang rok namani tamo ri manliya da? O, ri manya hinkhe ba ang bai phai pai sidi. Ang nono emni no hamjak tong. Thot, nwng hinkhe no nang nangya kok ma sao bachwi hine kwlaio no yak laio bisi tengra ma. Are, kubui kok. Nwng tamno uanai tong ba? Ani rubber bagan tongo, kuwai bagan tongo. Rangni kunu obab kwrwi. O, nini dara rang rohor kha hwnkhe, kam rok bo kam khaimano rang rok mankha hwnkhe nono ri rwano rang ang. Are, nini o rang no ang tei naising manliya. Nini bwsai buphuru rang ri phaino, ang buphuru manno. Amoni sai nwng phai pai sidi. Nini rang sude asole joto ang maaf khai rinai. O, ang phaikha hwnkhe nwng tei rang no naiya hai da? Aha, 1 taka rang nangya te. O. Akon, sarigo phai tongo ang, bui nukya phuru. Sarigo ya, phai mankhe tabuk se phari. Nang kha tabuk se nang tongmani. Nwng se hin. Do akon chesta khainai ano ang phaiano. Thik ase, akon hinkhe. Tamo khaina mo call khai kumui sadi. Nini bai ni oro khe tamo phone habya la, nini bai khe boro la tabuk. Bai, tongmung hamya wng tongkha, next bono kok se khwnale manliya kumui. Tamo tongmung hamya, bwtwi tongmung hamya? Kumui, ang nono kaisa kok sana da ta joldi. Sadi, sadi, ang tamo joli tong se nono. Bo pura Khandai bai tongmung hamya wngwi tongkha, kok se khwnale manliya bono. Ha? Tamo kok la? Ang khe yang baire o samung khlaiwi bini bagwi rang puisa khatiwi tongo. O ma, ani bwkha phatinani khe tabuk le. Kumui, nwng khe bini bagwi kosto khaiwi baire o kam rok khai tongo, bo khai ma busi bujiya. Abo tongma kwlai khaino, o ani Disa. Ang khe bini bagwi sigango samung rok khai tongphaio. Buini latrine rok su, buini bathroom rok su, mairang rok da rok hui tongjago, bo khai Khandai bai se. Ang uansugwi maya bwle. Hai bahai ma kwlai khe abo. Kumui, ta kap sidi, phai sidi, khandai nogo mang si bai tabuk bo. Ang tabukno phai tongo emergency ticket tanwi. O kupa, bwkha phatina naikha tabuk le. Nini bagwi se ang nok huk yakarwi phataro rang puisa ajina phaimani. Rang kisa kwbang kha ajiwi bo bai teisa khusi khe tongbainani hinmani. Bo khai tabuk khandai bai se phai tongo. Phai tongo ang tabukno emergency ticket tanwi. Tonikha kumui, hamya tongmung tongnai rokno nijini borok hinbo yakaya. Phaisi phaisidi kumui, tonikha. Khandai, ang nono kha phur thangkha ble. Ani bwsaino ang kak ri sinai, nwng baino phai sinai, tamo hino? Are, phaji phaidi. Nwng hai bwrwi naithokno nango angbo. Ale kaijajak, obo se nwng accept da khaino? Are, bachwi, nwng kaijajak phano ekdom sikla hai wngkho. Bwrwi sikli se paiya nono. Ang 100% accept khlai nono. Aboni bagwi nwng chinta ta khlai di. Khandai, ang tei koidin pore phai tongo hwnkhe ani bwsaino kagwi nwng bai tong sinai. Are, tamo koyek din tini si phaji phaidi. Nini je ri tongmani joto chuwi o se ongkhordi tabukno nokni. Buino ang khe naising se manliya. Bui nukha hwnkhe tamo hina sa? Are bui jesa phano hinthuk, buini hinani bagwi da nwng wanai to. Ang tong ble parani kom se kom chikon mikon neta phano khlai tong ble. Aboni bagwi nwng ta wanadi. Ao, phaiya no hwnkhe. Sot, sot. Nokhordi, nokhordi, ang joto saimano norok punthuma nogo hablaijak. Ang joto khobor nai phaijak. Nokhordi, khandaibo nokhordi, risabo nokhordi. Ang joto saimano. Nokhordi, nokhordi. Nokhordi. Khandai nono ang uansuk maya nwng. Nini bachwi no le nwng bahai khe twi phaikha hino? Nono ang oso maya nango. Nono ang thailik phalnai bwrwi hinoi aswk hamjagwi tubui phaimani. Nwng bahai khe hai wngkha ba? Nwng nini sala bai le bahai khe nwng mohai nok rogo habwi tongwi tongmankha ba hino? Ang nono se borok kaham hinwi uansukmani. Atwi da wnglang si hino. Dara, tabuk kunu wngya kho ble, twlang thansiri. Nwng kwrwi ba bachwi ba thani rang mang sanwi tongo hwnkhe ba, ang bono rang rikha hwnkhe, bo rang ri miya hwnwi ang bono chengrani phaidi phaidi hinwi sabo bo se phai paio hwnkhe ba. Bul wngwi thangkha dara. Kunu bul wngya abo. Nwng khaina muchungo no khaio. Nwng bono rang ni phunugoi nini jalo khiklai kha ta na. Nwng tabuk khusi wngkha na bwle na. Nini sakni motom mani tabuk khusi wngkha na bwle. Dara nwng ma twi khe kok no saiman hwn ta sere okra twtwi. Motokma jinis to joto ni sago no tong. Nini sago bo tong, ani sago bo tong. Bachwi kaisa phaiya borok no ang bo jobordosti khe soton twi miya. O, kok khai norok kunui no milijak. Norok kunui no tongna muchungoi tonglaimani se. Norok kunui no gosilai tonglaimani se wngna bwle na bo. Hingke ang kok thaisa sana muchungo Risa no. Risa, nwng khandai bai de tongnai na ang bai thangnai? Sadi. Norok kunui ni bising jesa phano tongna gosio. Norok kunui no ek company bwla. Norok kunui ni bising jesa phano tongna gosio ang. Ha? Nukra dara, bwrwi tamsa. Twlang thansiri nwngno. Bo nwng bai bo tongna gosio, ang bai bo tongna gosio. Nwngno twlang thansiri. Ano kisa misa bul wngmano maaf kari si dara, abo jotono bul khlai mano. Ang uansugwi maya Risa nono. Buma bupha kwrwi hinwi nono ang bwswk borok kaham hinwi uansuk tong. Thailik phalnai bwrwi hinwi bwswk bwrwi kaham, tomung kaham hinwi aswk uansugwi tongmani. Nini tomung hai da? Ang ek mas nogo kwrwi bai se, nwng tabuk khe khandai bai se tomung hamya tong tong phaikha. Ang nono tongra di hinse da, rang puisa rohor ang rang rok maya kwrwi. Rang kisa maya wngma bai se nwng tabuk bini thani rang naharwi nwng sui maya wngma bai se nwng tabuk khe bo bai mohai chasmai tonglaina nang thangkha. Ha? Ang nono twlangna muchungo, nono ang bwkha bai hamjago. Hai phano aborok teisa muitu mankha hwnkhe nukhungo teisa walaimung phainai. Khandai, nwng bono narwk sidi. Tamo atwi kok rok sai tong dara, hi abo le wngwi manglak. Nini basra khusra bwrwi rok ang ta narwk tongo sa. Nwng twlang thansiri. Ani bwrwi naijak tongo. Ang khali bari kheno kaijaknai. Khandai, tamo sa tabuk khai nini kok, nwngbo sa bwla sa. Ani bwsai tong phano narwknai hinwi, ta khe tamo sa nini kok. Abo nono hai di sawa, nono impress khaina bagwi sawa ba. Ta bahai ma tong Risa, ha? Nijini bwsai hamjakma hai, nono bui borok hamjaknai hino, ha? Nwng bahai uansugwi tongkha hino? Nwng kisa kaham uansuk sidi. Ang le nono thwiyasak tongwi thangnani bagwi se hamjago. Bo le nono time pass khaina bagwi se hamjago. Tabuk ani bwkhao bo tekto nangjak. Nono ang tabuk twlang thang phano ang muitu mankha kai. Ani bokhorok kharap wngnai. Nono ang thalik phalnai bwrwi hinwi. Bwswk se borok kaham hinwi nono ang hamjakmani. Kha sinai bwrwi hinwi nono ang hamjakmani. Ani sakni slaibo nono ang bwkha riwi hamjakmani. Nini bagwi ang baire thangwi income khaiwi nwng bai khusi khe tongnai hinmani. Nwng srapchani bising se mahai gothona gothi khibimani hwnkhe nono ang bisas khaina moto liya tabuk. Ang bo bai kunu wngya khu bwle. Obo kisa misa bul wng thanga ani, maaf khai ri sidi do. Ang nono te maaf to khlai manliya, nwng bo bai tong sidi, ang nugwi manliya ang. Nwng aswk batpar, nwng ang bai cheat khaio, naiya no nono, nwng hai chalak batpar wngya khu ang, ani bwsai bini ang thangma sao, batpar no naiya no ang. Thani, ang nono time pass ni bagwi chalio, bwswk naina naidi.